Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Io, ni sa kidavaki na mani waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kece tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Ia, e ua na daru botiboti ni talolasa, na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. O musa caca ribariba qai caca ratarata tu yani ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka nikua. Kila, vuqa vei keda eda sa dadabe toka qori, eda sa via moce tiko. Rogoca, kua ni moce. Sema tiko ga mai na Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tale vei iratou na lawalawa ratou a sema tiko mai qoka. Veinumi na koro ko Naloaloa, ra lesu tiko mai ena koro o Sueni, o ratou na Liqaqa family, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Au na vakabula tiko ni vei ratou na vuvale vakaitalatala. Vuvale vakaitalatala mai na Vatuyaba Togarewa, ia, bula sia, veinumi vata, veinumi vei ira ena tei Suli, na tei Suli, na tei Dalo, e. Ni tabacakacaka o Toga, qaravi tiko i Vunisei, mai dua toka na tanoa vei Veni. Isa, turaga ni talatala bula sia, turaga ni talatala Lote Ranadali, vinaka vakalevu ena digitaki na Viti FM i Toani. Ena siga sia ni ua se bogi sia ni ua. Sa loma tutu mai bibi rau gata. Vei Tatalevu Raitoni, vaka tale ga ina vei iratou taucoko sara na vuvale o talatala ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei iratou ni lawalawa ratou a sema tiko mai qoka, sa kopa bula vinaka, sa tarava qori vata mai Korosewa, o Rusiate, o Bale, o Palu, o Seka, o tamai Fasi, vakabibi vei Vani. Nona sereti o mai yani, sa dina, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara Sulia Saula Keba, turaga Tauvata bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vaka tale kina vakabula tiko vei kemuni kece na ilawalawa ni sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page, bula vinaka vei Ratu Tabusukia, Wex mai Vaya, vakayakavi mada. Howell Road, dou bula vinaka mai Howell Road. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM mai Howell Road ena bogi vinaka edaidai. Vanua vinaka tiko yani ena vuku ni nomudou veisemati ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Ia, ena gauna i liu, e dau vakayacori ga kina na veivolavolai, e, na gauna ni veidomoni, e dau vakayacori tu ga kina na veivolavolai ena ivola. Oti sa qai volavola mai o Gonele o vei Cauravou. Volavola mo Gonele o vei Cauravou, qai dau ka ni veidredrevaki tu vei ira gauna i liu. Ni sa ciqoma vaqo o Cauravou nona ivola, e sega vakadua ni via soli tale vei dua me raica mada ga, se dua mada ga me wilika na lewe ni vola. E dau vakamareqeta. E dau biuta ena katokau, biuta kina e dua na spray koya sa boi vinaka. Qai biuta loma ni katokau me vakananumi goneyalewa tu kina. Sa volavola mai o Cauravou, o Goneyalewa. Sa mai wilika tu vaqo o Cauravou na ivola ni Goneyalewa, sa dua na ka. Na luluvu e sotavi koya. Baleta na cava? Na qaqa ni vola wale ga ni Goneyalewa sa rui veitemaki sara ga. Ia, sa qai nanuma Cauravou me sauma lesu na qaqa ni vola nei Goneyalewa. Sauma lesu, i noqu daulomani. Au mai ciqoma nomu ivola ena ruku ni vunimaqo qoka. Sa dua na ka na turubisa ni wai ni mataqu. Na levu mada ga noqu vakabutubutu, au vakila tale ga niu sa waluvu. Vola o koya na ivola qoka sa bau katia matana ca sara ga. Na cauravou qoka o Lai Koliniwai. Na cauravou qoka o Lai Koliniwai me vaka ni a volavola tiko qoka ni sa mai ciqoma na ivola. E noqu vakabutubutu oqo noqu daulomani. Au sa kaya mada ga meu sa kua ni qai kana. Meu sa tagi tu ga. Na levu wale ga noqu sa mistaki iko i noqu rosi i daulomani. Sa mani vola na ivola o cauravou, lobika vinaka sara ga. Tawana ena dua na kena itawatawa. Oqo me dua na isulu damudamu. Lobika kina o koya na ivola. Qai biuta vata i loma. Qai spray-taka o koya na spray na kaloni boi vinaka duadua kei na gauna e liu. E dau vuqa na mataqali spray e dau tiko. Era dau vakayagataka na cauravou na gauna e liu. Ko na kena iboi qoka e sega vakadua ni rawa ni seavu rawa. Io, sa qai cakava o Lai Koliniwai, sa qai biuta vinaka, biuta na spray e boi vinaka qoka. Sa qai nanuma o koya me sa vakauta vei nona daulomani. Ia, na cauravou qoka o Lai Koliniwai qo a cauravou ni mali. E mali mai Macuata. Me vaka ga ni cauravou ni yanuyanu. Takosotaki na faiba nona ivola. Sa laki ciqoma mai o goneyalewa na ivola nei Lai Koliniwai. Sa laki wilika na gauna wilika kina o goneyalewa na ivola. Na gauna vata tale ga ya E tavuroti tiko kina ena mataka lailai oya. Sa qai volavola lesu tale mai o gone yalewa vei Laiko Liniwai. I noqu baby darling Laiko Liniwai. Ni mai wilika nomu ivola ena mataka lailai vinaka nikua. Au tavuroti tiko, kila na cava? E ladelade sara ga na roti ena papaia. E vinaka vakalevu sara Laiko Liniwai. Kei kemudou kece na nona ilawalawa ni taloni ni volaivola ena siga vinaka nikua. Ia vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai, rogoca sara mai cava tale na kedaru live. Bula vinaka vei Laiko Liniwai kei ratou na nona ilawalawa. Vinaka vakalevu na kena sema tiko na veiyaliwaliwa ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Zero Bites, quality products of